Sebelum lanjut video ini, jangan lupa subscribe ya guys.